It's okay, gordito. You sleep, babe. It's okay. No mames. Güey. Güey, ¿qué está pasando? Hello. Mira todas las cosas que están ahí. While you're resting? Oh, wow, right on time. They're gonna go swim with the mobilas in the meantime, okay? Gonna go see the mobilas for a little bit while you sleep. We're gonna take a break, okay? We're coming back. ¿Qué pasó, guapo? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, mi amor? Te subiste un ratito a cotorear. Oh my goodness.